Bracia i siostry, modlić się teraz będziemy wobec Jezusa Chrystusa za nowożeńców, prosząc dla nich o błogosławieństwo, dlatego nowożeńcy proszę uklęknijcie. O Boże, Ty swoją potęgą stworzyłeś wszystko z niczego i wprowadziłeś ład na początku wszechświata, a stworzywszy człowieka na Twoje podobieństwo, dałeś mężczyźnie kobietę jako nieodłączną pomoc, aby we dwoje stanowili jedno ciało. Ty pouczyłeś nas, że tej jedności przez Ciebie ustanowionej nigdy nie wolno rozłączyć. Boże, Ty uczyniłeś związek małżeński tak wielką, świętą tajemnicą, że wspólnota zaślubionych jest symbolem związku Chrystusa z Kościołem. Boże, a związek ten ustanowiony na początku w dziejów ludzkich otrzymał od Ciebie tak wielkie błogosławieństwo, że nie zniweczył go ani grzech pierworodny, ani kara potopu. Wejrzyj z miłością na Twoich wyznawców, którzy zawarli związek małżeński, a teraz proszę o Twoje błogosławieństwo. Ześlij na nich łaskę Ducha Świętego, aby ta miłość rozlana w ich serca pozwoliła im pozostać wiernymi przymierzu małżeńskiemu. Twoją córkę Julię łaską miłości i pokoju, naucz ją naśladować święte niewiasty, których pochwałę głosi Pismo Święte. Niech Piotr jej mąż obdarza ją i uznaje jej godność we wspólnym życiu i powołaniu do łaski. Niech ją otacza szacunkiem i kocha, tak jak Chrystus umiłował swój Kościół. Prosimy Cię, Boże, postępowali według Twoich przykazań. Niech wierni sobie zachowują czystość obyczajów we wspólnym pożyciu, a czerpiąc siły z Ewangelii, niech głoszą wszystkim Chrystusa. Niech radują się dziećmi, którym przekażą życie i będą dla nich dobrymi rodzicami. Niech doczekają się wnuków. Spraw także, aby u schyłku swych lat przeszli do życia błogosławionych w Królestwie Niebieskim przez Chrystusa Pana naszego.